KNL Production clear tu le ngai thla tu zong zong te si bai le ve ko le ole tun tu ma chuan Christmas trouble le church history chui zaw na ngai thla kho na kan ni le don ni Covel Christian te yan hun pui kan ni nuala Good Friday Easter Sunday Pentecost Day le Christmas Day te an ni New Year takhi chu Christian sakwa ne na in kung kai chiam thil ani lo thong Christian ten kan hun pui jinga kan ngai lut per chu Christmas hian i ome Christmas boruwa kian Covel Christian te a mun adwa thuk veu mai Christmas celebration hi Roman Catholic Encyclopedia a chuan December ni som ni panga AD zathum le somthum paruk atanga mantran ani thu chiang taka tarlan ania ton hnaya mi then khatten zeldin thu bol devin Christmas hi AD zan ni vela tanga Christian ten lo mangtran to angin an soibok ring tuma sa de kha Roman ro re lan waya khan na sataka ti du da le nek che pan nia antan hun zalen le limlo boruwa khan nei theipo ni in anlang lo AD zathum le paruk atanga zathum le somthum pasari Roman Emperor Constantine hun malam AD somthum atanga zathum le som pathum inkar jong hi Christian masa de tan hun thim cha takani Christian kaushan in chan na hi AD somthum pathum nulam atang chawania sa khonau pang takani Christian sa ko alo pian so ma hian Rom hote Babylon hote Greek hote hi namu patak le namfing masa an lo nia anni ho hian ni le thla le arsibiak na sa khuwa kum tam tak an lo kalpui dai to ni Rom kho pui po hi April na som ni pakat BC zasari le somnga pathum vela Romula sadin ni in ama hming choin Rom tia soi an thin sap thu fing chuan Rome ko pui chu ni khat thila din anilo atia Rome was not built in a day thil tha le ro pui siam chok toren hun le kum a vein yel angai ti na kha athu in a ko chu ani per ome Isu Krista pian chamlom na atana kan man thin Christmas day chung chang hi in bi chang don te ang Bible hian Isu Krista pian ni takhi alo jiak tel haulo maya hei hian soi ne upo ati tampha viawani Isua pian hun ni takhi chu dan ai nang lo chui tu then khat chuan September ni som pakat ni tura ngai po anum ve bok Khovela Christian nol pui Protestant church te hi Roman Catholic church atanga AD sang kha janga le som pasari Reformation lo chu hnu atanga in chan vek an nia Roman Catholic church atanga chuak Catholic fashion peng darte ani deu vek ani Reformation chu hnu a bo hian Protestant church te hian Roman Catholic Church doctrine siam Bible zirtir na ang nito lo kha an na chom chuak ta zelani an kalphung le zirtir na kalpui dan te tir ko te thil ti a apostol te ti dan nen na satakin ai nang to lo Khovela Christian Kaushan Paul Tamper te hi Roman Catholic doctrine Nicaea Creed pom tu ani deu veka SDA Roman Catholic do dal tu lian pera ngai po hi Nicaea Creed pom tu thawan ni Mizorama Kaushan sang te po hi ani deu vek bok UPC International Kaushan hi Oneness Doctrine pom kaushan ani thong Trinity Doctrine Nicene Creed pom lo ani ve thong UPC International hi sangkha zakwale pakhat khan USA Kansas State Topeka khwa a Mr. Charles Parhama Bible College a zirlai tam takten Apostol te zirtir na le ankal phung inan lo na thila enga tinge keini hian thlarau thiang hlim changa tong hrial lo te hi kan chan ve lo ti en chong hai in chong China kar khat chung an nia tharau thiang hlim chu Pentecost ni ang mai khan alo thleng ta ni America pumpuya tuam chuak ta a hun kal zela Pentecostal kaushan pani Pentecostal Church le Pentecostal Assembly of Jesus Christ kaushan pani te chu kaushan khata anin siam ta a kaushan zanga le somni pakhat infin khom chuan St. Louis Missouri USA a sangkha zakole somli panga khan tir ko te thil tia apostol te ti danang chia turen kaushan doctrine an pom tlanga UPC International kaushan hi aron ding chuak ta ni UPC International doctrine kalpui dan hi tir ko te thil tia apostol te zirtir te nen hian a in thum hun ber ni na lang Protestant church tam ber te doctrine hi han bi chiang taila Bible om haulo Roman Catholic Church in adu dananga an doctrine siam chop khani Roman Catholic hian an ma ni in soidan chuan an kaushan trouble chu apostol Peter an ni in anen soi thina
hei hi an manin soidan ani maya amai ro chu an ni na dik nia lang chu petera le tir ko dangte rong bolna zirtir na kalpui dan nen ai nang lo na sa hle emperor Constantinan Christian te ta na zalen na asiam sak nuwa rom ko shan Roman Catholic Church ti nita kal zel kha an nia Pentecost nia apostol te ko shan ding nen kha chuan na sa takin an danglam to ni an trobul bernia lang chu Roman Emperor Constantina AD zathum le paruga changa zathum le somthum pasari poldin kal zel an ni berzok apostol te an boral zo nuwa changkhan Christian masa te kara rin dan le pom dan inan lo na an kara alo len ta tual tuala AD za som nga panga atanga zan hi le som ni hun lai khan tertulian chuan zirtir na chidang aron kalpui ta a chu Trinity hi ani ring to masa te kara ngai dan le pom dan inan lo na na satak alo chuak ta zela Emperor Constantina kai shwena hnuaya AD zathum le som ni panga a naisia khopuya conference ko anita a chu khom pui chuan Nicene Creed kan ti Trinity doctrine he ko shan doctrine tan an lo pom ta ni Trinity doctrine he Nicene Creed ti alo ni ta ni he doctrine Roman Catholic doctrine he Reformation chu an huwa po Protestant Church te chuan Roman Catholic Church doctrine chu an chom chuak zui ta zel tho Protestant Church Nicene Creed doctrine mang ko shan te hian Reformation chu an huwa po Roman Catholic ti dan phung an kalpui zel thil atam hlea ko shan ser le sang rong bolna baptisma chandan punga po Roman Catholic Church ti dan phung again luchi pa tui thlor chu baptisma chantirna atan an mang ta zelani Bible baptisma an chandan kan mu chu toya nim phomin an chang thina lui tui tamna hmuna te baptisma chang toren an pan thin ti kan muani Johana bungthum chang som ni bathuma Roman Emperor Constantine hian Roman rule na hnuaya Christian te ta na zalen na asiam sak no hian Mars ni sari AD zathum le som ni pakhata khan Isu thole na ni tu na Easter Sunday kan man thin hi Christian te tan weekly holiday atan aram op chunga apuang ta bokani hei hi Christian masa Isu zui tu de khan Isu thole na ni kha changphela in pol khom na ni atana an lo man thin wang kha ani thei ome AD zathum le somthum paruk December ni som ni panga Christian te holiday Christmas day atan apuang tabok chuta changa ron kal chho da zel chu ani atira chuan ruai tre a hlim hlop buat saina ni atana man ania hun kal zela Isua birthday yanga man ani ta ni Isua pian ni tak tak emo ti po kanom nual home Alexander Hislop sang khajra le pasari atanga sang khajra le somruk panga Free Church of Scotland thuziak The True Babylon or The Papal Worship atanga alandan chuan December ni som ni panga hi manlai Persian Iran sa khwa mitha san ko ta na an ni ser ni in han sai Persian lal darias BC zanga le som ni pani atanga zali le somriat parukhun lai atanga in chan nia sei ni manlai Babylon tu na Iraq le Turkey huam vekin an pathian ni fapa tamu sa pian chamlom na dia tan December ni som ni panga hi an lo mang thin nia sei ni bok Greek ho po hian pathian an nga viawa arsi le ni che bai an buk thin bok rom ho po arsi pathian bian ni an arsi satran pathian satrania festival he December ni som pasari atanga som ni pathum hi an mang thina heng sa kho thang te rin na zo zo hian Christmas day hi Emperor Constantine hian Christian te holiday ya apuang tamai ne in sai ani bok Christmas hi hlimhlop buat sai na roi the ho na ta na man thin ni in sai ni heng sa kho thang te hi ain kain hoi kwal vek hloma Hindu sa kwa hi BC sang ni zathuma tanga sang khat janga vela Indus Valley vela tanga in chan chuak niarin ania heng sa kho sang te trobol hi Babylon atang veka lo dar chuak ta zel nia ngai ani bok Nimrod anu pui semirami si fapa tamu sa hi BC sang ni zaro tanga sang ni zathum le somthum panga vel nia ngai ania Bible lama po Babylon ho te chu tamu sanga yen han trap ti po kan mu ka Nimrod chung chang hi Genesis bung som chang riat Mika bunga chang ru Chronicle pakhan na bung khat chang soma te kan muwa Nimrod hi Babylon sang sakna a ho tu pa bera ani ti ani bok he Nicene Creed rin na in sakhi Bible chui tu mi then khat chuan Mathaya bung som pathum chang som ni palia changa som thuma isuan
khovel to bu seng dona bu lem hal tura la khom om tura asoi kha nia an nga ya thupuan bung som pasari chang khata changa chang ni en asoi tui tam tak chunga thu no chizual ro pui tak khovel huwa pin sa kho cho choroi takin akal tameka World Religion Conference man ho phone om ta te religious pluralism a khovel akal tameki Babylon thruk ami ngai chin na wen nam zong zong sai ruina milem piang na ruama khovel tluk lu na an ngai thupuan bung som paria chang lia changa chang nga a kami te u aswal na ate a shem na ate intel velo na torin achunga ta lo chuakula asangin omro ti chu ko shan chu kal swal to a nga yin a huang chu nga om chu him lo nga yin an tal chona chan ber po ni ko shan chu akal swal thei rengem ti lai kha thil riat ta na poimo tak ani ome thei te renge di hi chan na chu ni ko shan in nga na doctrine kha pathian thu tak le zirtir na lungphum dika rem ani lo chuan isuan ka ko shan lungpui chunga rem ati kha ani thei lo ti na ni chu triau dop chung maya in sak ang kha ti na ni Israel fa te po kha an hruai tu ten an hruai na dik lo chuan mi poin an tuar thin ani mai cham no jizuar te nen do kan an kil hova hriat thiam na nei lo mi pui an tul humang ti ani hosia bungli chang som pali engwanga Roman Catholic Church atanga Reformation kha lo chuak ta nge kan ti chuan Bible zirtir na ang lova mi hringin adu dan aphwa chop tam lu tuk wang ania point som kwa panga lai Martin Luther Khan German ram Wittenberg chapela Roman Catholic Church kalsual na tar chuakin Reformation lo chuak ta a Protestant Church tam tak alo pian chua pha ta ni Reformation nuwa po Protestant Church tam tak te hian Roman Catholic doctrine po chop chu an kaushan doctrine na an chom chu atak zel atam viau ni hei hi mathai bung som pathum chang som ni palia changa som thum pan ni a isuan bulem dia bola chithe atanga lo om tur ati nen khan ain min viau nge nge ni khovel to bu seng don haya hal tura la khom masak ani tur asoi thlen dikna ani hmel viau khovel huwa pin WCC intel khom na lo om tamek le khovel huwa parem na le mon na khovela thlentir tuma World Religions Conference nei phona tho ho na lo om tamek te hian thupuan bung som pasari chang khata tanga chang ni soilo khi a thlen dik tir tamek ni in angai thei a khai khom na tan heng manlai Babylon chanchin te hi Alexander Hislop le khabuziak da tu Babylon ti atanga kan hriat ania edi sang khazriat chawa tanga manlai Babylon kum sang li lai kal to chanchin te hi khoi source manga jiak nge ti zo hriat phak anilwa amero chu mi in history lam an boi pui chuan source nge moza chu dap khom ani tura ngai taila hetiang mythology lam hi chu thilren tlak le in nga na ta na man tlak chu nin alang lem lo khovelin ni le kum chin chiana kan man calendar po hi chinni a then ania Julius Caesar Julian calendar hi BC somli panga hunlaya siam chuania hemi hnu hian ennon le siam that le ni in Gregory calendar hi sangkha janga le somriat pahnia introduce le ni voini thlangin khovel puma kan mangti thei ani da tu Babylon lamina soi Babylon hunlai hian heng calendar de hi siam chua alani lo ti chu alang hala ala ommiau lo chuan tamu sapian cham lomna ani December ni som ni panga ti chu zeldin thu bol mebel chom mai ni in alang ta ni chu hetiang mythology lam hi chu kan rin na ti boi tura boi pui chiam chi ni na lang lem lo Isua Krista pian lom na nei shim hi chu thil sual ni na lang lova mi in lom tha atia ni chuan engnia po lo mila December ni som ni panga anemo September ni som pakat anemo engnia po lom na nei hi aswal lem lowina lange engkim hi lalpa siam le akut chuak ani veka engni po hi pathian siam vekania thuthlung thar huna chuan sabat seranga ni serbik nei chiam lam kha an kalphung ani tolawa Galatia bungli chang riat atanga som pakhat engnia po khoi hmuna po pa pathian chi bai buk na hun athlen to wagin boipui tul lem lo boipui chiam hi om thei takani ome rombung som palia polan min shilanga engkim kan tia piang pathian ro puina ta na ani zel kha apoimo ta ber chu ni in alang